Tēnei rangi tonu nei kua hoki mai koe i te Koroneihana e hoa. He roa tērā pōwhiri, my bro, taku titiro atu, e hia mano Māori e kuhu atu ana ki tērā marae o tātou, nē rā? Āe, āe, i tīmata i te Tūrei, te rangi tuatahi, te, ngā kawe mate o Tainui waka, kātahi ko ngā kawe mate o te motu, āpōpō ko te rā Koroneihana tuatahi o te Kuini. He ātaahua te kite i te rurutu o te roimata, ngā tini mate i roto i te tau kua taha ake nei mai te rironga o Kīngi Tuheitia, te matua o Te Arikinui. He aha ō whakaaro? Ā, he ātaahua te kite, i kōrero ahau ki a Tā Pou Temara. Ana, hei tāna, i, ko aua atu ia e noho ana i runga i te 12, ko ia tētahi o ngā kaumātua i te wā ia, Te Arikinui, Te Atairangikaahu, tae mai ki a Kīngi Tuheitia. Ana, kei te, kei te mōhio ia, kei te huri te ao. He, he ariki hou tēnei, he tikanga hou āna, ā, he whakahaere hou wāna i, i, i te pōhiri o te motu inanahi nei, ā, i āhua whakaroherohea ngā rohe, ā, ko, ko Rātana, ko Tūwharetoa ki mua, ko Tara, Te Arawa, i āhua promote-hia a Te Arawa ki te tūranga tuatoru, ā, ana, ko, ko tātou uri o Te Tai Tokerau i te whiore o tērā, o tērā rārangi, ā, e, e taku hoa. Ā, engari, ko te āta whakarite kia, kia ō katoa te iwi ki roto i te marae, ā, kei te kite ētahi rerekētanga, engari he pai ki a Tā Pou, hei tāna, me tautoko e tōna, tōna reanga tēnei Arikinui. Haere ana koe ki te Koroneihana i tēnei tau e hoa? Ā, nō muri mai i tēnei hōtaka, mā ko taku hoa, whanaunga, nā, ka peka atu ki reira. Mm. Kaha koe ki te haere ki roto, ki ngā Koroneihana i roto i ngā tau? Ā, nō nā kua tata ake nei, mm. nē, ā, ka tohu ahau hei kaikōrero mō Te Aupōuri, mō Muriwhenua i te tai tau. I tēnei tau ko Ikanui Kingi Waiaua, tika ana me tohatoha haere kia kaua wā tātou wāhine e hōhā kei pau te puna waiata ki a rātou. Engari ā, he pēnei me tā Kerei i kī ai, he rangatira katoa ngā mahi i reira, he tauira tērā hei whaiwhai mā Ngāpuhi. Ina whiwhi A Ngāpuhi wā mātou moni, ā, kei konā anō he tauira he whānga mā, mā, mā Ngāpuhi i roto i Waitangi, i roto i ngā kaupapa hirahira pēnei me Matatini āinei ake nei ka, ka tau ki runga i te Tai Tokerau. Hoi anō, kei te rangona, ki au nei, e rangona ana te hiamo o te motu i tēnei kaupapa nui whakaharahara, nē? Ana, e kaikā ana, e hīkaka ana te iwi ki te rongo i tana kauhau a te Paraire. Um, kua roa ia e noho pani nei, ana ka unuhia tērā kahu a te Paraire, mm. ka rangona tōna reo, mm. uh, me te manako ia, kare kore ka rangona uh, tana whakakitenga pea, uh, ka ruia rānei pea he, he kākano e mōhio ai tātou ki te ahunga o te Kīngitanga a ngā tau tata te tū mai nei. He mea e, e manako nui ana ka, ka puta i roto i tana kauhau ki a koe, hei ngā rangi e tū mai nei. Ā, ki tāku titiro, kare kore ko tāna he aronui pea ki te mātātahi, ā, ki te hunga rangatahi, he whakaohooho i, i tērā reanga, ā, otirā, tātou, rangatahi mā, hoi anō. He waho rawa atu tātou i tērā. Ā, kei roto tonu ahau. You know, ko, ko tāku ki a Shay, you know, ko tāku ki a Shay ka mātaki ana i ngā ritenga i te marae, ko, E mārama te kitea, ko tātou te reanga mātua, ko ō tātou hoa ērā e tūtū mai ana ki te whaikōrero, ki te tuku i te reo pōhiri, i te reo karanga. Kai te whakapae au ka, ka tōia e ia te kauae o tōna pāpā ki uta, ka ū tonu ki te kotahitanga. Kare kore. I koira te kaupapa i whakatakotoria e ia i Tūrangawaewae i te hui ā-motu i tērā tau. Ana, e whakapono ana au, māna pea tērā e whakatutuki. Kite tātou i te whakawahinga ōna Hei kuini i tērā tau nē, i āhua mīharo ngā tamariki, kite ngā tamariki Māori, oh, ko, ko ahau tērā kei roto, e, e noho ana i te, te ahurewa tapu i te mea he wahine mau moko, he wahine kōrero Māori, he aroha nui ki te kapa haka. Ā, nō reira, koirā pea tētahi āhuatanga nui kua kitea i ngā rangi kua taha ake nei. Ka mutu, ko ētahi tamariki i, ko tētahi ope kua hoki mai i Ahitereiria, He kāhui tamariki ngā manu pūtohe i peka mai ki Tāmaki Makaurau ki Whakaata Māori i mua i te pikinga ki Tūrangawaewae. Ko ētahi tamariki Māori whānau i Ahitereiria he hokinga tuatahitanga mai ki Aotearoa i runga i te reo karanga o Te Arikinui, ki au nei. Āe. Hoi anō, ko te pātai kei roto i ahau, nā, ehara te mea, kāore au mōhio kei hea ahau i runga i tēnei rārangi whakaaro, nē? I tēnei, nā, kei konei koe a Pene Tauī, ā, i tēnei wā nei, he aha te, te mahi, he aha te, te mahi nui a te Kingitanga? Kaua noa iho nei te, te Kuini, erangi te, te Kingitanga, i tēnei wā nei? Ko te noho hei kaiwhakaaweawe mō Tainui ake, kaiwhakaaweawe mō te iwi Māori, he āki i ētahi kaupapa, he aha tana function i āianei? And kāore au te mōhio kei, kei hea ahau, otirā, tērā pea ko te Kīngitanga, ko te ao Māori kei te āta wānanga he aha tōna kaupapa e anga mū ai ia, otirā, tātou. Kāore e mōhio, he aha ō whakaaro? Ā, ki te hiahia koe i te kotahitanga, e kore te kotahitanga e whakatutuki pēnā ko tō iwi e noho ana ki runga, nē? He pērā rawa te āhuatanga o Ngāpuhi. Ko te take nui pea i waenga tonu i a tātou, he korenga nō Ngāpuhi e pai kia whakakotahi i te mea mā wai a Ngāpuhi e ārahi. E kōrero. Nā reira, ki te kōrero koe mō te ao Māori, whakapono nui ana au, te nuinga o Ngāpuhi, ka nui noa atu tā rātou mihi ki a Tainui, engari titiro ki ngā hītori, te pouhaki i Maiki, i Kororāreka, take i whakatūngia ai tērā poukara kia mōhio ai ngā Māori o Aotearoa e kore a Ngāpuhi e tuohu ki a wai rānei mō ake tonu atu. Āe, āe, āe. Ana, well, e au e whakaae ana ki tērā, but kāore au te whakaae anō hoki, i te mea i roto i te hītoria o te ao katoa, Katoa ngā iwi ka, ka kūpapa, ka koropiko atu ki tētahi tangata, Engari e nē, ki whakapono, tētahi iwi. e whakapono ana au ka, ka tutuki i a tātou te kotahitanga mā te mau tonu ki te mana motuhake o tēnā iwi, o tēnā iwi. Ā, ki au nei, ā, ko te, ko te function pea a te Kīngitanga, ā, nā runga i ngā āhuatanga kei runga i a tātou i tēnei wā, kuni pea kua, kua ta, hoki anō te wā kia, Kia whiria e te iwi Māori ō tātou ake here ki ngā, here ā-ōhanga nei, ki ngā whenua maha o te ao, ā, nā kātahi anō koutou ka hoki mai tāwāhi, kia kaua e noho noa iho, ahakoa, kei te kāwanatanga a Pāpā, ā, kia kaua e noho noa iho, mā te kāwanatanga tērā mahi, engari mā tātou. Nō reira, koira pea te wāhi ki te Kuini, haere ki, ki Dubai, haere ki wērā whenua, whītikihina te here haere ki a Xi Jinping i Haina, ki a Putin rānei i Ruhia. I kite au i haere a Tuku ki a Hapani ki te whakahaere i tētahi symposium āhua ohanga i reira anō Āe, hoki. Samsung, engari, nō reira, koira pea te, te, te wāhi ki a ia. E mea ana koe ko te wāhi ki te Arikinui ināianei he whakatairanga i ngā kaupapa ohanga He ki te noho ao. hei mana mō te iwi Māori ki te ao, koira kī. Ehara i te mea me ōhanga anahe, ā, ahurea, ā, reo, ā, reo taketake, engari ā ohanga he, koira tētahi kaupapa nui o te wā. Ana, he aha ka hua ake i tērā? Well, mehemea kei te kī tātou kei roto i te moni te mana motuhake o te iwi, o te tangata, ā, koirā pea tētahi huarahi kia kore ai tātou e whakawhirinaki atu ki te kāwanatanga, kāwanatanga atu, kāwanatanga mai. Engari, me rite ngā iwi ki te, ki te para i tērā huarahi i te tuatahi. He ao whakaaro ki ēnei kōrero? Ā, ahau e, ahau e tautoko ana i a Kereama Wāhi tautoko, tērā pea ko te wāhanga ki a Kuini Ngāwaihono i te pō. Hārere puta ki ngā iwi o Aotearoa ki te āta tirotiro ngā mea kāore anō kia tatū ā rātou kerēme, ā, kia para he huarahi e, e puta tētahi hihiko e whakaohooho ai rātou, ā, kia kite ai rātou tētahi huarahi, tētahi huarahi. E puta ana ngā kōrero e Eru, nō, nō ngā wiki kua pahure ake nei mō te mana over money, Āe. ā, engari māku kī atu, ā, pai tērā kōrero, engari ki te titiro koe ki te, ki tēnei hōtaka pū anō, i tae mai au i te rererangi i runga i taku waka, i, i, i pēhea au i utu, nā runga anō i te moni. E kore e ea, ā, mā te pipi me te aroha rānō. Āe, tika, tika, tika. E, e āhua whakaae ana au ā, ki ērā kōrero, ka mutu e whakaae ana au ki a koe, engari kāore au te aro ki te ohanga, e whakaaro ana au ko te Kingitanga pēiaini he kauaka tērā, he waka hei whakaaweawe i te iwi kia ahu ki tētahi āhuaranga āhua Māori nei, nē? Ā, mēnā tō tāua iwi, chief, o ētahi iwi kāore anō kia tatū ngā kerēme, titiro ana, oh, e pīrangi ana au kia rite ki tērā. Ētahi tikanga, oh, kei te pērā rātou, me, me, me pēnei hoki mātou, nē? Kei reira ōku whakaaro mō, mō te Kīngitanga, hei kaiwhakaaweawe i a tātou kia, kia Māori ake. Erangi ōhanga nei, e, kāti, mā, mā Pene Tauia, Te Tai Tokerau, Ah, a, koe, koe, ka a, pai, a, e, titiro ange kia Ngāi Tahu, e, kei te pai rātou, you know? Um, nē reira, ah, kare mō. Kei te kite au i ngā tamariki e, e minamina atu ana ki a ia, you know, anō nei he, he ariki ia. Ā, he mea nui tērā. Tika. Kei te whakamana hoki i te wāhi o ngā wāhine i roto i ngā iwi. Āe. Ana e ariki mai ana te noho, te kawe i ngā rā e rua, I ngā rā tata nei kei te kitea tērā, tana tū hei pou whakaaweawe, e whakaae ana au ki tērā hoki. Kai, kai whakaaweawe i te minenga kia hihiri ai i roto i tō tātou Māoritanga. Tōku anō tamāhine ki ia, ā, i kite ia i tērā, ā, kutinga, ā, reel o tana oma, nē? Ka kī taku tamāhine, oh, he mīharo tērā, nō reira, ā, ahakoa ahau e, Kei hea ahau i runga i te rārangi rā, ko taku tamāhine, otirā ngā tamariki katoa, kei te titiro ki a ia hei kaiwhakaaweawe. Um, mēnā kei he, he Māori tērā e whakaaweawe ana i tōna iwi, a kāti, he pai kei roto i tērā. Nō reira, um, kia kaha, uh, nē, kia kaha i roto i ō mahi. E te whānau, mēnā e ū ana koe ki ēnei whakaaro, tēnā, manawa, kōnui ēnei kōrero, ka mutu, tākupu mai i ō whakaaro. He pai ki a mātou. Something for the people, let's go.